Сёксень самонть марто театрань труппась свал тевсэ, анокстыть сезононь панжомантень ды Чебоксары ошов гастрольтнес. Большие гастроли программась лезды кавто театратненень ютавтомс зярыя чить шабра регионтнэсэ. Программанть вельде эрьва театрантень явозельть ярмакт, конатнень лангс минек театрась моли Чувашияв, а Чувашиянсесь сы Мордовияв. Тязускихтинь ниле спектакльть кесэздэст это иденди. И минь готовы сефтям, минь сефтям тоже Алюха моле. Вот шабатнинди усктама, кто принцессу поцелует. И уроки радости. Теде башка, Чувашиянь эрицятне несызь Не в свои сани не садись спектаклянть. Од сезононь театрась панжсы содавикс спектаклясо, а иень перть аноксты невтемс кавто премьерат. Кемгавтовонь октябрьстэ ушодсаське стакшинь историять марто мокшонь кельсэ. И сямольть уже кемголмовоць, кемнилеце октябрьстэ минь кармай премьераньке. Премьераньке, правда, юты рузонь кельсэ пока те минь тив как коммерческий проект. Сейчас мы с Миламой якатам странанькань ланга мулихти мокшот, эрзят, минюскситям и мокши, не эрзянь спектаклень конеса, но станет же меня кизев не самое, что минь налкалем тоже розгс. Ули расули спрос, минтиме, тев станет же тоже рузынь спектакль, ванцась куда сон милисе, и ваксергетте симбань премьерас, кемголмыце октябрьстэ и кемнилице октябрьстэ. Ютазь сезононть пекстызь мельстуицясто, невтсть зярыя мастер-класст. Те пек вечкевсь ваныцятнень туртов. Од сезононть арсить панжомс выставкасо, косо невтсызь театрань историянть налксицятнень. Теде башка иень перть арсеви ютавтнемс мастер-класст вишка ваныцяст туртов. Плансонк теемс мастер-класс шабатненде, кармая шабатненде тифт группа, косо минь мастереньке, то есть актереньке, уже маститых, конат кона работах театраса, кармахть уже тонавтнемс ёмла шабатнень, кода уже арамс эстист артистэкс. Ледстясынек, ваныцянок туртов премьерась карми ожоковонь кемколмовоце чистэ. Елена Полшкова, Андрей Климантьев, Кулят.